ysgrifennu. Croeso chi yma, croeso i bawb sy'n gwylio adre, ymddeiriadau i rai o'r chi sy'n adre, bod ni'n chyfnod bach ar ei holi, dwi'n broblem bach technegol, yn bod ysdim technoleg yn stryglo i ddod ar trefniadau newydd a'r cyfrifiadau diweddar, ond beth bynnag yn hynny. Bore da, croeso i'r Oedfa. Ni'n dod at ein gilydd i ddathlu. Ni'n dod at ein gilydd heddiw yn arbennig felly ar adeg yma o'r flwyddyn i ddathlu'r ffaith bod dim wedi dod i'r byd yn Iesu Grist. Ar ddiwedd y bore yma, os nad yw'n technoleg yn clasio, byddwn ni'n cyhoeddi'r geiriau hyn, daeth Crist i'n brif o'r llawen hawdd. A deied pawb yn hyd i'w dderbyn a'i gydnabod yn geidwan i'r bod ffydd. Felly dyna dyn ni'n neud bod. Ni'n dod i lawenhau, ni'n dod yn dweud yn gilydd bod Iesu yn geidwan i'r bod ffydd. Ni'n diolch yn bod ni'n medru ei dderbyn a'i gydnabod fel y gyrgafod ola yn dweud. So caroleg yn gynnon ni yn benna, bod yna'r gael yn ddiheirio i rai yma a rai adre. Eto herwydd, dwi'n bach efo'r technoleg, dwi'n geiriau ddim yn y sgrin, ond wrth gwrs bydd lawer o geiriau gyfarwydd iawn. Dwi'n bynnag. A felly, os ydych chi adre, gewch chi ganu, os ydych chi'n mynd, gewch chi'n gwrando, neu sibrwd, neu myfyrio y geiriau fel ydych chi'n ei gofio. Ond nhw'n gyd i'n atgoffa ni, mi yn ei sy'n adolyg, eto yn wir am ymwodiad Iesu, ac sy'n wir am ei waith gyda ni hefyd. Felly, ni'n ddechrau gyda ni ganol fi. Pan fydd ef yn lliw, gan o gaiaf noethlwm, digon byd I trist. I'r arglwydd holl a lluog, Iesu Grist. Beth ar oedd a fydd o, llwm a thlawd fy myd. Pe bawn fi gael rhoddwn, gorau'r braidd I gyd. Pe bawn un o'r doethion, gwnawn fy randdigoll. Ond pa beth ar oddaf fy mywyd oll. Pe bawn un o'r doethion, gwnawn fy randdigoll. Ond pa beth ar oddaf fy mywyd oll. A mae'r diwedd y garol yna yn gwneud I ni feddwl
ynglyn â sut dyn ni'n ymateb, be dyn ni'n rhoi yn ôl i Dduw am y cyfan mae wedi rhoi i ni. A dyn ni'n cofio bod e wedi dod, bod e'n greu'r y byd, ond bod e wedi dod i ganol rhai fel ni. A dyn ni'n mynd i ganu nawr i orwedd mewn preseb, rhoi creu'r y byd, y Duw mawr yn dod lawr ato ni. A wedyn mae'n wahoddiad, dwg ni i'th gwmni, bod ni eisiau dod i'w gwmni e. Felly i orwedd mewn preseb. Wel, yr adeg Nadolig, dyn ni'n cyfle i feddwl ynglyn â gwaith Iesu drosto ni. A dyn ni'n mynd i wneud hynny nawr mewn cyfnod o weddio a myfyrio. Gweithio'r modd, os na ydych chi adre, dyn ni'n mynd gallu canu gyda'n gilydd, ond mi fedrwn ni fyfyrio ar y geiriau. A be dwi am mynd i wneud nawr ydy troi at Dduw gyda'n gilydd, a mi fydda i'n gweddio, a wedyn ni ar ddiwedd cyfnod byr o weddi, fydda i'n dyfynnu adnodau o'r Beibl sy'n deud pethau pwysig i ni ynglyn â Duw, ynglyn â'r hyn mae wedi gwneud drosto ni. Felly dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, dyn ni'n dod o flaen di ar adeg dryslyd iawn. Ar adeg pan mae'n gymaint o ansicrwydd yn y byd o'n cwmpas ni. Ac ar adeg fel hyn yn fwy na gerioed, dyn ni angen troi at un cadarn a doeth sy'n gweithio ar yn lles ni a'n heddwch ni. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd am eiriau'r proffwyd Eseia. Achos mae plentyn wedi ei eni i ni. Mab wedi cael ei roi i ni. Bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu a bydd e'n cael ei alw yn strategedd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. O Dduw ein tad, dyn ni'n ymwybodol bod gymaint o bobl a gymaint ono ni falle yn medru teimlo yn unig ar adeg fel hyn. A dyn ni angen cwmni am y cyfnod fel hyn yn anodd iawn. Ac ar adeg fel hyn hefyd, mae peryg bod ni yn teimlo dy fod ti arglwydd hefyd yn bell i ffwrdd, ond dwyt ti ddim. Mae'r Nadolig yn dangos i ni'n fwy na dim byd arall dy fod ti wedi dod i fod gyda ni. Dy fod ti wedi dod i fod yn Dduw
ac yn arglwydd sydd yn agos ato ni. Fel mae Efengyl Matthew yn dweud, edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wyrif yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel. Ystyr Emmanuel ydy mae Duw gyda ni. Duw a thad yn arglwydd Iesu Grist, yn ni'n byw mewn byd lle mae gymaint o bobl yn teimlo'n gaeth, a hefyd pobl yn teimlo bod nhw ddim yn perthyn. Ni'n diolch i ti bod neges dyfodiad dy fab Iesu yn yn atgoffa ni dy fod ti'n cynnig yn rhyddhau ni go iawn, a dy fod ti eisiau'n mabwysiadu ni yn blant sydd yn perthyn i ti. Fel mae'r llythyr at y Galatiad yn deud. Ond ar yr union adeg roedd Duw wedi ddewis, anfonodd ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i dalu'r pris sy'n rhyddhau ni oedd yn gaeth i'r gyfraith, mwyn i ni gael ein mabwysiadu yn blant i Dduw. O Dduw Dad, yn ni'n byw mewn dyddiau sydd yn aml i weld yn dywyll iawn ac yn anobeithiol iawn. Byd lle mae yna ddryswch, mae yna grelondeb, mae yna hunanoldeb, mae yna brofiadau reol iawn. Ond da ni diolch i ti o Dad bod ti wedi anfon dy fab Iesu i ganol holl broblemau tywyllwch y byd yma. A dy fod ti am fod yn oleuni i ni yng nghanol tywyllwch heddiw. A felly, dyn ni'n diolch i ti am yr hyn a ddywedodd y proffwyd Eseia 700 mlynedd cyn geni Iesu. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar yr rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Ac un peth fedrwn ni gyd wneud efo'n gilydd ydy deud amen. Amen. Dyn ni'n mynd i ganu carol plygain nawr. Wrth gwrs mae'r plygain yn draddodiad hynod. Mae'r gyddoriaeth yn wahanol. Dwi wastad yn teimlo dylen ni fod am bus yn fy nghlist pan dwi'n canu carol plygain. Ond na i ddim, achos mae'n embarrassing. Ond mae carolau plygain, maen nhw'n nodweddiadol am sawl reswm. Un ydy'r steil cerddorol, sy'n fwy gwerinol. Un arall, wrth gwrs, ydy yr amser pan maen nhw'n arfer cael eu canu. Gynnar iawn yn y bore neu'n hwyr iawn yn nos. Wel, not going there, okay? Dyn ni'n jyst yn canu o'n bore yma. Ond y peth arall am garolau'r plygain yw bod carolau'r plygain, maen nhw'n edrych ar y Nadolig, ond maen nhw'n edrych ymlaen. Maen nhw'n edrych tu hwnt i'r Nadolig, i'r hyn a wnaeth Iesu drosto ni yn ei fywyd, yn ei farwolaeth ac yn ei atgyfodiad. A dyn ni'n mynd i ganu welen gwawrio ddydd i'w gofio. A mae'r cyfan yn atgoffa ni fel mae un o'r llinellau yn y garol yn deud, Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd. Os dyn ni'n ame bod ni'n cael yn anghofio, os dyn ni'n ame bod ni ddim yn cael yn caru, does dim angen i ni wneud hynny. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd. Welen gwawrio ddydd i'w gofio, gen i sail o gorau swydd. Weled ddynion mwy na moddion, ddod a roddion iddo'n rwydd. Hyn a ddewid odiaeth, heddiw merffaith, ddaeth i ben. Weled drefniad, dwyf o gariad, o flaen ein llygaid heb un llen. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn. Duw syndod ddar i gael.
oedolion neb a llawr. Tra bydd Iesu fi mewn gwaeledd, na eistedd ar yr orsedd fawr. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Halleluia, halleluia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna i fab Dafydd, Iesu bainydd fyddon ben. Am ei haeddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Iawn, so dyn ni'n dod i'r darn cyffroes na y coeddiadau. Mae yna gwbl o bethau ni jyst esbonio i ddechrau. Well ni esbonio nodyn ddath allan ddoe ynglyn â y trefniadau efo'r rheolau newydd y Llywodraeth. Nawr, yn digwydd bod, oedden ni'n disgwyl i'r rheolau newydd mae ddod i rym wythnos nesaf yn dydden, efo symud i haen 4, fel mae'n cael ei alw. A oedden ni wedi penderfynu'n barod, fel tîm arwain, mae heddiw fydde'r oedfa ola i ni wahodd cynulleidfa i'r capel am y tro. Yn dechnegol, mae rheolau'n caniatáu capeli aros ar agor. A mae capeli gwahanol yn gwneud penderfyniadau gwahanol, a di hwn ddim yn feirniadaeth ar be mae unrhyw un arall yn gwneud, ond ydyn ni'n teimlo gan bod darpariaeth ar-lein ni'n gadarn, bod ni am symud o wythnos nesaf, meddai fi heddiw, darpariaeth ar-lein ddim mor gadarn heddiw, ond dyna ni. Dwi wedi colli thread nawr. Y penderfyniad oedd, ar ôl heddiw, bod ni'n mynd i symud i ar-lein yn unig. Nawr, mae hwnna'n bendant yn mynd i bara am 2 wythnos yn dydi, ond gyn ni weld sut mae'r peth yn digwydd. Fel yn ni dweud, mae'r rheolau'n caniatáu i ni fod yma, a mi ydyn ni yma. Ond fel mae yn prif weinidog ni Mark Rhagfyr yn dweud, weithiau dwi ddim ynglyn â beth ni'n cael wneud, ond mae ynglyn â beth ddyliau ni'n wneud. So rhaid ni fod yn ofalus am hynny. Un pwynt wrth gwrs yw, mae i lawer ohono ni, un o uchafbwyntiau'r flwyddyn oedd oedfa carolau ni, a dwi'n gwybod o'n chi, ond dwi'n rili edrych ymlaen i'r oedfa garolau hynno. Bydd yn wahanol. Casgliad. Adeg yma'r flwyddyn, dyn ni bob amser yn help res, nid i ni, ond i ysgol Pendalar. So i rhai o'ch chi sy'n adre, a rai sy'n yma, plis cyfrannwch, dyn ni roi'r rhodd o'r capel i ysgol Pendalar bob blwyddyn, a dyn ni'n hywyddus iawn i hynna ddigwydd, a fyddwn ni'n hysbysebu hwnna yn yr oedfa garolau ar-lein heno, 8 o'r gloch, yn cael ei ddarlledu o yma, ond yn cyfan ar-lein. Wedyn ni, dyna ni dwi'n meddwl, os rhywbeth arall? No, done. Cyn i'r Rhys ddod ymlaen nawr, dwi'n jyst eisiau chi i ni eistedd a gwrando ar garol sy'n newydd gael ei recordio. Chi'n bod, mae yna rhai o'r darluniau o gwmpas y Nadolig, maen nhw'n rhai chydig bach yn neis i neis a chydig bach yn barchus. A chi'n bod, o rhai o'r geiriau, dyn ni wedi canol bore yma chydig bach fel yna, ynddo dde? Ond dyn ni gyd yn gyfarwydd ar garol o deuwch ffyddloniaid, a mi fyddwn ni'n canu hwnna heno. Ond rhai wythnosau nôl nath cadu anfon link i fi i'r gan yma oedd hi'n gweithio ar gyfieithiad ohono fe. A ni'n meddwl bod e'n hyfryd, achos mae'n pwysleisio rhywbeth sy'n aml yn mynd ar goll adeg yn Nadolig. Achos mae'r gwahoddiad ddim jyst o deuwch ffyddloniaid, ond o deuwch bawb. Mae'r gwahoddiad i bob un ohono ni. So mae gwahoddiad i bob un ohono ni ddod at Iesu, a dwi'n hynod o ddiolchgar i Gareth a Cadi a Lowri a Rhys am y fideo. Mwynhewch y gan, mae'n gan hyfryd, ond sylwch ar y geiriau hefyd. So, iawn? O dewch, bawb sy'n anffyddlon, dewch, y gwan ac ansicr, dewch,
neb ar ben ei hun. O dewch ddiffrwyth i'r eith Israel, bod gweddion faich, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Sy'n cuddio nawr, sdim angen rhedeg mwy, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i sydd â ffydd, ef yw'r oen a berthwyd, I faddau fe'i lladdwyd, a ddawodd ei hedd, i'r rhai sydd â ffydd. O dewch, bod yn waglaw, dewch, ef yw'r offrwm, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Amen. Mae hwnna'n carol newydd hyfryd yn dydi. Felly diolch arbennig I Cadi, Lowri a Gareth am recordio hwnna. A mae hwnna'n rhyw rhagflas hefyd o chydig bach o be fydd yn y gwasanaeth carolau heno. Bydd gyda ni un neu ddau o ganeuon wedi recordio fel na mlaen llaw, ond hefyd da ni wedi recordio ddoliad byw efo band yma nos Wener. A wedyn, bydd y cyfan yn cael ei gyflwyno yn fyw yma heno gan Tristan a chydig o rai eraill ohono ni bydd yma hefyd. Ond pawb arall, tiwniwch mewn o adre. Ac lot o reverb ar llais Rhys yw'r feedback dwi'n cael. So, aroswch chi dded. Byddai nôl efo chi nawr. Reit, dyle hwnna fod yn well.
Diolch. Mae trei adre yn gwrando, a mae o'n danfon negeseuon i ni wrth bod pethau'n mynd ymlaen. Dwi'n gwybod bod o bach yn distracting i chi sydd yma bod ni'n ffidlan efo'r dechnoleg. Ond rheswm mae'n mor bwysig bod ni'n cael dechnoleg yn iawn yw achos mi ydych chi sy'n adre llawn rhan o fywyd yr eglwys a dyn ni eisiau chi adre gael profiad mor dda a phosib. So fi'n gwybod bod y bach yn annoying i chi sydd yma bod ni'n ffidlo efo'r dechnoleg, ond mae o mwyn i'r bobl sy'n adre glywed yn iawn a gallu addoli yn iawn efo ni. Be am i ni gael gair o weddi nawr a jyst cyflwyno gweddill yn amser ni bore yma i Dduw. O Dduw Dad, da ni'n byw mewn byd mor gymleth. Da ni'n byw mewn byd sy'n aml yn siomi ni. Da ni'n byw mewn byd sydd â stormydd o bob math wastad o'n cwmpas ni. O Dduw Dad, da ni'n landio Nadolig eleni. Wel, gwir amdani yw, da ni ddim wedi landio eto. Mae gymaint o bethau lan yn yr awyr o Dduw Dad. Gymaint o ofnau, gymaint o bryderon. Ond falle o Dduw Dad bod ti'n trio dysgu rhywbeth i ni. Falle bod ni eleni am y tro cyntaf mynd i allu cael rhyw syniad o ba fath o fyd nes di dorri mewn iddo fe. Falle wrth gael yn trefniadau a'n byd wedi troi ben i weired bod ni yn gallu cael rhyw syniad o beth oedd Joseph a Mair yn mynd trwyddo fe wrth fagu baban bach newydd yn ffoi. O Dduw Dad, yng nghanol yn colledion ni, yng nghanol yn storm ni, da ni'n diolch bod ti efo ni. O Dduw Dad, bydd efo ni felly am weddill yr amser bore yma ac yn yr Oedfa Carola heno. A jyst bydd efo ni pob dydd o'r wythnos yma o Dduw Dad. Bydd efo ni pan da ni'n fregus. Bydd efo ni pan da ni'n llawen. Da ni'n credu fel mae'r hen emyn yn dweud bod ti yn newid dy fendithion i gwrdd ag angen dyn. Pan da ni angen yn herio, ti'n herio ni. Pan da ni angen cysur, ti'n cysuro ni. O Dduw Dad, cyfarfod pob un ohono ni fel da ni angen wythnos yma. Wrth i ni gofio bod ti y Duw mawr wedi dod ato ni. Amen. Nawr, yn 1995, fe ryddhaodd Joanne Osborne gan boblogaidd o'r enw One of Us. A oedd y gan yn mynd rhywbeth fel hyn. Falle fod rhai o'ch chi'n cofio fe. What if God was one of us? Da chi'n cael canu, ond dwi'n cael. Mae gen i sgrin. Just a slob like one of us, just a stranger on the bus, trying to make his way home. Mae llais pawb yn syndod fwy cool trwy meicroffon, dydy? Rhai o'ch chi falle ifanc i gofio'r gan, ond dwi'n ei gofio fo. Oedd o yn y chat pan o'n i yn fy arddegau. A beth sydd tu ôl geiriau y gan boblogaidd yna, ydy just y cwestiwn yna ynglyn â natur Duw. Be mae Duw fel? Ydy Duw yn debyg i ni? Ydy Duw ddim yn debyg i ni? Beth os ydy Duw i gyd o'n cwmpas ni? A tasen ni'n cael cyfarfod y Duw yna ar y stryd neu hyd yn oed ar y bws, be bydden ni yn gofyn i'r Duw yna? Nawr chydig bach yn fwy difrifol, chydig flynyddoedd yn ôl, nath rhywun ofyn y cwestiwn i Stephen Fry, be fydda fe yn gofyn i Dduw tasa fe yn cyfarfod Duw. A mewn clip sydd wedi cael ei wylio miliynau weithiau ar YouTube, dyma na Stephen Fry ddweud, why should I respect a capricious, mean-minded, stupid God who creates a world that is so full of injustice and pain? That's what I would say.
Nawr ar ddiwedd blwyddyn anodd, ar ddiwedd blwyddyn lle da ni yn y gorllewin wedi profi am y tro cyntaf ers cenedlaethau be gyda llaw mae rhan fwy o bobl mewn rhan eraill o'r byd yn profi trwy'r amser. Da ni falle yn ffeindio'n hunain yn rhwystredig. Da ni falle am y tro cyntaf yn ffeindio'n hunain yn bytheirio geiriau tebyg. I Stephen Fry ddim yn deall pam bod y byd toredig yma'n taflu pob math o bethau ato ni. Ond, yn ymateb i Stephen Fry, yn ymateb tebyg i be nath Giles Fraser ddweud ar y pryd. Giles Fraser yn ficer, dadleuol ychydig yn Llundain. A dyma nath ei ddweud, "The God Stephen Fry doesn't believe in, I don't believe in that God either." A wir yn dydy. Dyna lle dwi eisiau mynd â ni heddiw. Da ni'n byw mewn oes lle mae pobl wedi troi cefn ar rhyw fath o dduw. Ond dwi'n meddwl yn arbennig yn hymor yn Nadolig bod pobl dal yn agored i gyfarfod y Duw ddath fel baban i Bethlehem. Dwi'n meddwl fod pobl yn gyffredinol falle wedi troi cefn ar grefydd a da ni fel pobl capel wedi stryglo i ddelio efo hwnna. Ond weithiau mae rhaid troi cefn ar grefydd i droi at y Duw go iawn yn does. Ac wythnos yma nghanol prysurdeb ac ofn yn Nadolig eleni, dwi'n gweddio y bydd mwy o bobl yn troi cefn ar grefydd ac yn troi at yr Iesu nath dorri mewn i'n byd ni yn Nadolig cyntaf yna. Yn Hebreaid 1, adnod 1 a 2, mae'n mynd fel hyn. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Neu yn yr hen gyfieithiad, mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiau drwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Iesu, dyma yw'r Duw i ni'n credu ynddo fe. Nid y Duw, nid y caricature mae Stephen Fry yn credu ynddo fe. Nid y Duw mae pobl yn meddwl maen nhw wedi stopio credu ynddo fe. Ond da ni'n credu yn y Duw sydd wedi dangos ei hun yn Iesu Grist. Os oes rhyw syniad gyda ni ynglyn â Duw ddim yn leinio fyny efo Iesu, yna nid Duw yw e. Duw ffug yw e. Yn ffon fesur ni i ddeall pwy ydy Duw, be ydy cymeriad Duw, ydy Iesu. Fel wedodd Dennis, rai blynyddoedd yn ôl pan nath e glywed am Facebook gyntaf. Yn cofio fe'n dal lan y Beibl a dweud, mai dyma yw tudalen Facebook Iesu. Hynny yw, yn Iesu, da ni'n gweld wyneb Duw. Yn Iesu, da ni'n gallu adnabod Duw. Yn Iesu, da ni'n gweld bod Duw yn llawn cariad, yn llawn maddeuant, yn llawn tosturi. Dydy Iesu ddim yn gwneud pobl yn sal, fel y Stephen Fry yn awgrymu, ond yn hytrach mae e'n iachau. Dydy Duw ddim yn rhyw awgyr sydd yn taflu lawr mellt ac yn dinistrio'n trefniadau ni, ond yn hytrach mae e'n Dduw sydd yn sychu pob deigren. A boes bach, da ni angen Duw sydd yn sychu deigren Nadolig eleni'n dydan ffrindiau. Dydy Iesu ddim yn Dduw sydd yn taflu pobl i uffern. Yn hytrach mae e'n Dduw sydd wedi marw ar y groes i achub ni rhag dioddefaint, i achub ni rhag farn. A dydy Duw ddim chwaith wedi cael personality change hanner ffordd trwy y Beibl. Dyna mae rhai pobl yn meddwl.
Iesu Grist yr un yw ddoe heddiw ac yfori. Dyma yw cymeriad Duw wedi bod ers y dechrau. Jyst yn bod ni falle ddim wedi gweld y darlun yn hollol glir tan bod o wedi camu mewn i'r byd a ploncio ei hun reit o'n blaen ni yn faban Iesu. Paid a bod ofn. Dyna oedd geiriau yr angylion i'r bugeiliaid. Paid a bod ofn oedd y geiriau i Elizabeth a Mair. Paid a bod ofn oedd geiriau'r proffwydi i bobl Dduw yn yr Hen Testament. A dwi'n meddwl mai paid a bod ofn ydy geiriau Iesu Grist i ni bore yma. Chybod, mae yna ddyddiau pan mae Duw yn siarad geiriau fwy heriol i ni. Ond heddiw, dwi'n meddwl mai paid a bod ofn mae yw eisiau ni glywed. Dyw hwnna ddim yn dweud bod Iesu Grist yn soft. Mae Iesu Grist yn Dduw cyfiawn. Mae e'n sefyll yn erbyn anghyfiawnder. Mae e'n sefyll yn erbyn pechod. Dyna pam nath e farw ar y groes dros bechod. Ond yr headline yw, dydy'r Duw go iawn yn Iesu ddim yn Dduw i'w ofni. Mae e'n Dduw a gallwn ni gerdded ato fe, achos mae e yna a breichiau agored. Y Duw go iawn yw Iesu Grist. Duw a gallwn ni adnabod, a Duw sydd werth i gyflwyno i bobl yn Nadolig yma. Nawr falle bod gan rhywun yma neu rhywun sy'n gwylio adre berthynas anodd efo Duw. Ond gai jyst eich herio chi ofyn, a y Duw go iawn sgynnych chi berthynas anodd efo, neu jyst rhyw caricature? Gai jyst eich annog chi bore yma i enwi'r caricature yna o Dduw yn Dduw ffug, ac yn hytrach troi at y Duw go iawn ddath i'r byd yn Iesu Grist. Felly bod eich syniad chi o Dduw wedi cael ei liwio mewn ffordd anghywir. Falle hyd yn oed gan yr eglwys, hyd yn oed gan bregethwyr fel fi. Wel gewn ni enwi y Duw yna'n Dduw ffug ac edrych eto ar Iesu Grist. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. A dyna pam yng nghanol y Nadolig gwahanol eleni, mae gyda ni dal rhywbeth i ddalafel ynddo fe. Mae gyda ni dal obaith, oherwydd fod Duw wedi dod ato ni fel mab. Emmanuel, Duw efo ni. Nawr in keeping gyda sut mae technoleg yn mynd bore yma, dwi wedi anhofio lowdio lan y ffilm o'n i eisiau gorffen efo, so rowch hanner munud i fi redig i'r laptop i roed y ffilm mlaen, a wedyn fydd y band y dod nôl fyny. So gewch chi wislo am hanner eiliad nawr. Wrth edrych ar y preseb, beth weli di? Y darlun bach twt o'r baban yn cysgu, drama ddiniwed a nwyldeb y cast, neu frenin cyfiawnder yn cyffwrdd ein llanast. Mae'r stori a'r gardiau yn llawer i lan, a'r gwir rhy ryfeddol i'w ddweud yn ein can. Daeth Iesu i brofi'r poen a'r camdrin, i achub byd bregus
daeth yn fregus ei hun. I fam sengl nid I deulu saff y doth, a holl rym y cosmos yn cicio yn ei chroth. A Joseph yn rhoi ei ymddirieddaeth, daeth gorchymyn I gyfri'r holl ymerodraeth a llunio cofrestr i'r pwerus arlywydd o'r bobloedd dan fawd. Ydy o'n swnio'n gyfarwydd? Y gwartheg yn udo a mair yn ochenaid, a'r gwaed ar y llawr yn gymysg ar llaid. Y cyfan yn addo y cymod ar groes, a heddwch y nef I bobl mewn loes. Dyma Dduw yn gwasgu eich bys yn ei ddwylo, yn dewis pobl fel ni I ofalu amdano. Y pŵer sy'n dal y byd at ei gilydd, yn dewis dod yn wan I ddeall ein cwylydd. Yr un a ddywedodd, bydded goleuni, yn dewis gweld dim, ond ychydig fodfeddu. Rhoi ei allu a'i nerth, y cyfan o'r neilltu, a dewis gweld byd trwy lygaid babi. Oherwydd y methlem fe ddaeth y gair yn gnawd, brenin brenhinoedd, yn noeth ac yn dlawd. Yn un ymhlith miloedd yn ffoi nerthu draed, a milwyr croch Herod yn dair am ei waed. Achos mae teyrnas Dduw yn un pen I weired, yn lledu trwy gariad yr un ddaeth i'n gwared. Yng ngolwg y byd mae'r cynllun yn ffôl, ond fel baban ddaeth Duw I gymryd ei fyd yn ôl. O mewn ymateb I hwnna, dewch I ni ganu os dyn ni medru adre a myfyrio fan hyn ar y geiriau daeth Crist i'n plith o llawen hawn. Daeth Crist i'n plith o llawen hawn, a dyed bawb ynghyd i'w dderbyn a'i gydnabod yn geidwad i'r holl fyd, yn geidwad i'r holl fyd, yn geidwad i'r holl fyd. Paid y newyddion darled awr gorfoledd i'w, a seinied bawb drwy'r ddaear gron, ei gan o fawl I Dduw, ei gan o fawl I Dduw, ei gan o fawl I Dduw. Boed ysbryd gwell rhwng gwlad a gwlad, heb ryfel digra chas, a phlyged holl arweinwyr byd, i'w dderbyn efo'i ras, i'w dderbyn efo'i ras, i'w dderbyn efo'i ras. Dewch I ni gyd adrodd y fendith I orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.